Tuhan kasihanilah kami. Kristus kasihanilah kami. Tuhan kasihanilah kami. Santa Maria Bunda Allah, Santo Mikael, para malaikat Allah, Santo Yohanes Pembaptis, Santo Yusuf, Santo Petrus dan Paulus, Santo Andreas, Santo Yohanes, Santa Maria Magdalena, Santo Stefanus, Santo Ignatius dari Antioquia, Santo Laurentius, Santa Perpetua dan Felicitas, Santa Agnes, Santo Gregorius, Santo Agustinus, Santo Athanasius, Santo Basilius, Santo Martinus, Santo Benedictus, Santo Franciscus dan Dominicus, Santo Franciscus Xaverius, Santo Yohanes Maria Vianney, Santa Catarina dari Siena, Santa Teresia dari Avila, para guru
Maria